In riad na bouti le cheannis dúbalta seaca méid a trocha ag anad náisiúnta leród láb barchan crócaigh an der seachtainna. Ás greibh fórnó chail chuinnig an bhí átliaach mío na míocht agus idir fadagsúla hát sa chréibh fantamach. Seo tóris go más macatír. Hostig na corra ratha Brian Carroll agus Gary McConnell an bhí anna bhatha gona Ciarán Níri agus Shane Dunn. Anig Brocholí Kilkennig isteach sa chluithe lena tarna rastal. Ach bhí corrathe náisiúnta single na hÉireann Brian Carroll ag gimar go nótáil ar fad an bhí agus bhí ar a cursús na scórna inis. Ní raibh Kilkennig ábalta stoppa chur lós sa chluithe sa agus buig na Champíní an chiad chluithe fé héan na cúig. Ní Ciarán Níri agus Shane Dunn a bhad níos fearr sa tarna chluithe. Dúsáid Níri an buile láidir atá ge chun Kilkennig a chur chun cínt sa chluithe sa. Bhí an chluithe seo bhad níos congraí. Ach bhí an bhí a gcónaí ábalta stoppa chur le Kilkennig. Bhí an slua a baint anna hása bhas an cuimhlinn sa ar chuig an bhí chun cín a ríist. Kilkennig ag tríl go chrua sa chluithe sa a chur Shane Dunn a rais sa chluithe iad 74 inis. Ní raibh aon stop leis an bhí agus iad a dul bhí cléad hanis na héireann. Os na gcéir Champíní dúbalta Owen Kennedy agus Carol Brown an tarna chluithe le cheannis go láidir a gcuine Niall Joyce agus Paddy Murphy ó bhío. Thocraigh fear bhío isteach sa chluithe agus bhí Joyce agus Murphy a cruthú faibanna agus iad ag dul chun cínt sa chluithe. Chaspáin Owen Kennedy an taithí atá aige le bulí cliste a thug smacht a blá clia ar an chiad chluithe. Lean á clia leis an da immert sa chluithe sa agus bhfuil dorna chiad chluithe fithe héan na naigh. Cimad fear á clia gimmert mar seo sa tarna chluithe agus ní raibh mé ó ábalta aon stoppa chur ló. Spáin Owen Kennedy don slua cén fá go mó sé na chréibh single le Shénig le bulí úntaach sa tarna chluithe. Sé Carol Brown na bhór an scór dearnach a thug go módóibh fé héana sé.